Club Junta, building better Africa. Ine ndine Mayi Chikwapula, ndimakhalira kuchigumula kwa Chipanda, Blantyre. Ineyo poyambirira ndinali munthu osokonekera kwambiri, ndinali munthu wolezera, wokonda mowa kwambiri. Ndiye ndimamwa. Nthawi imeneyo sindimati kumwa ya, ndimati kuzithira. Ndiye ndimazithira osanamizana. Ndiye mavalidwe anganso anali makabudula, matrauza, anali mavalidwe ndithu osalongosoka. Tikafika pamowa ndimatha kupanga challenge olo ndi azibambo, kubetcherana kuti tiyeni tiyimike apo, olo makireti timatha kugwetsa ndithu. Munthu wamayi amatha kupanga mpikisano ndi azibambo omwe amowa. Ndinali ndi makhalidwe osokonekera kwambiri, osati umunthu ayi ndithu. Chitidwe oyendayendawu ndinazawupanga nthawi imeneyoyo chifukwa chonena kuti nthawi zambiri azimayi apabanja timakhala mmoyo osokonekera chifukwa cha mmene tikukhalira m'manyumba. Pena mapezeka kuti zibambo akuchulukisa zibwenzi, akazi wochuluka aja, akazi ambiri. Ndiye iwe umati, "A, ine asandione kupusa, nane nditani? Ndibwenzere." Ndiye nanenso ndinazalowa moyo kuti ndiye ndinazapezeka kuti ndili pa banja koma ndinapanga chibwenzi. Komano nthawi yonseyi imene ndimapanga zimenezi nkuti ndili ndi ana kale, ana 4 onsewo atabadwa kale pabanja. Ndi pamene ndinayamba moyo umenewo. Nazapezeka kuti ndikuyenda m'mbali mwa bafa, nazamva pamutu pakukhomedwa ngati kuti munthu wandikhoma kho. Ine, "Ah, chandikhoma ndi chani?" Nayang'ana mmwamba, pezeka kuti sindinaone kanthu. Kuyang'anayang'ana pamalopo, pezeka kuti ndinalipo ndekha. Ndiye ndinalowa mnyumba, nafotokozera anthu amene anali mnyumba kunena kuti aineyo ndakhomedwa panjapa, koma munthu amene wandikhoma sindikumutani, sindinamuone, ndipo sindikuziwa kuti ndi ndani, koma ndakhomedwa pamutu. Napezeka kuti ntakhala pa mpando, nakanda pamene pa nakhomedwapo, chifukwa choti pamamveka abe ndithu kuti ndi nakandapo, kuona m'manja muli mchenga. Ine, "Ah, ndakhomedwa panja koma m'manja amuso nguoneka kuti muli mchenga. Munthu ine madzi sindimasenza, nanga mchenga wachokera kuti?" Ndinatenga mpango ndikuuyala, ndikumapesa mmutumo, munapezeka kuti mumagwa mchenga ndithu. Ine, "Ah, mchenga umene ukuchokera kuti? Abale, taonani, pamutu panga pakugwa mchenga, koma ine madzi sindimasenzayi. Pamutu panga pa sindinasenzeponso chinthu choti kapena ndanyamula thumba la mchengayi. Mchenga ukuchokera kuti?" Ndiye ndinadwala ndithu kwa zaka 3, ndikudwalabe. Ndiye matenda anayamba kukula ano tsopano, china chilichonse, olo ntchito zapakhomo osatani, osagwirayi. Ndili mkati modwala chonchija, ndimapezeka kuti ndinayamba kuyenda mzipatala ano tsopano. Ndiye mzipatala monse mmene ndimayenda amandiuza kunena kuti, "Ah, inuyo mumwalira nthawi ina iliyonse." Amandipeza ndi BP, nthenda imene amandipeza nayo, komanso mtima wanga unali wobowoka, unali wobowoka ndithu, mphanga yayikulu. Ndiye amanenanso kuti mtimawu wakutidwa ndi mafuta ambiri woti misempha sikutha kutani, kugwira ntchito moyenerera. Nthawi ina iliyonse misempha itha kutani, kuduka, itha kuduka. Ndiye nthawi ina iliyonse mutha kufa. Ndiye pamene mwakhala musamakhalepo nokha, muzikhalapo anthu awiri kapena atatu, kuchitira kuti inuyo muzangogwa, kuti mwina mwagwa, anthu ena azakutoleni, mwina enawo azakutolani. Ndiye kenakono ndili mkati moyenda mzipatala, ndiye ndazapita ku Queens. Ku Queens kuja nditapita, anangondilembera bukhu lija ndikundipasa, sanandiuzenso kuti kapena mukalandire mankhwala, ayi. Basi, ine amuna anga anandifunsa, "Bwanji?" Ndati, "Ah, angondipasa bukhu koma palibe chimene andiuza china chilichonse. Basi, tiye tizipita." Nanyamuka kumatani, kumapita. Ndafika ku nyumba, nthenda ndiye inakula. Ndiye nazapita ku chipatala kuna Miyango. Ndafika ku chipatala kuna Miyango, anandiuzanso chimodzimodzi kunena kuti, "Ah, inutu tinakuwuzani kale kuti nthenda yanuyi kukupasani mankhwala simungachire. Ndiye tingokupasani mankhwala mwa umboni kuti mwina mungomva kuti mwalandira mankhwala, koma sikuti tikukupasani mankhwala kuti muchira ayi, simuchira ayi. Nthenda yanuyi ndiyoti nthawi ina iliyonse basi mugwa ndikutani, ndikumwalira." Ndiye azandiuze choncho, ndikakhala kuti no ndagundika no kudwala, chifukwa ndiye kumakhala kuthira madzi ana, kuthira madzi moti kumbali ya ana chinali chipsinjo kwambiri, amakhala ndi nkhawa. Pena nthawi imene ndagundika kumuja, ndiye kuti akundithira madzi koma ana akutani, akulira. Pena akazuse maneba abwere, basi umangokhala kuti moyo ongokuyang'anira uja basi oti nthawi ina iliyonse iweyo ukutani, ukumwalira. Chabwino, mwina mtima wanu, kutengera kuti unali woboka, mtima wanu mmamva bwanji? Mtima wanga ndimamva kulemera kwambiri, umalemera ngati kuti mwina kuli chimwala. Ndiye pena ndikamayenda kumawerama anonso pano kuti ino mwina kuti ndikawerama ndikulemera ndikumakusatira kulemera kuja ndithu, kumayenda mowerama ndi cholinga choti mwina ndipeze mtendere. Kupweteka ndiye umapweteka, umapweteka ndithu, kulemera kupena kumamva kulimba, pena kumamva ngati kuti watupa kwambiri. Popuma ndiye anali mavuto, chifukwa kuti ndipume mmene munthu amapumira umapezeka kuti mpweya umakalowa poboka paja, ndiye ukalowa poboka paja pamapweteka komanso pamazizira, kumveka kuti palowa mphepo, pamamveka kuti palowa mphepo. Ndiye nthawi zambiri pena ndimatha kutseka mphuno, pena ndikatseka mphuno kuti ndipumire mkamwa zimachitikanso chimozimozi kuti mpweya uja ukulowa pati poboka paja. Ndiye ndinali munthu wovutika ndithu. Chabwino, mwapita kuchipatala, akuwuza nina kuti musingodikira nthawi yoti mumwalire, chinachitika ndi chani? Ndapita kuchipatalano atandiuza zoti muzingodikira nthawi ina iliyonse inuyo mumwalira. Ndiyeno nazapezeka kuti azangondiuzanso mawu amene aja komalizako, ndiye ndinalingaliranso kwambiri, ndiye mtima ujanso unakhala ngati kuti wapweteka amowonjezera, moti olo kuyenda kuchoka kuchipatalako sindinakwanitseyi. Ndiye anabwera amuna anga, ntayimbira foni anazandinyamula kundipitisa ku nyumba kuchigumula. Ntafika ku nyumba ndinayitanisa madzi, jagi anandipasa, ndinamwa kumaliza, naitanisanso ina ndinamwa kumaliza, naitanisanso ina ndinamwa kumaliza. Kanthawi kochepa ndinamwa madzi majaga atatu, chifukwa choti ndikamwa madzi ambiri ndimapezeka kuti ndikugeya, ndikageya basi kupita kukakoza, ndiye kuti ndimapezabe mtendereko. Koma tsiku ilili mtendere sunapezeke, madzi aja ndinamwa, zokoza zijaso panalibe, komanso kugeya panalibe. Ndiye basi ino ntakhala kanthawi kochepa naona kuti munthu ine sindili bwinoyi, ndinyamuke ndikatani ndikagone, chifukwa ndikati ndikhala apapa mapeto ake anawa azingokhalira kukhumudwa, analiso asanadye, ndiye kuti mapeto ake chakudya satani sadya, koma ine ndinyamuke ndikatani ndikagone. Ndinanyamuka kupita kuchipinda kukagona. Nditafika pogona paja napezeka kuti namvano munthu kuti wandigwira mkono. Ndiye ndinafunsa, wandigwira mkono ndani? Sana ndiyankhe. Wandigwira mkono ndani? Sana ndiyankhe. Ndiye ndati ndikuti wandigwira mkono ndani? Ndiye ndinazamva mawu, tiye kuno. Ndiye ndinafunsa ndizipita kuti? Akuti tiye uzinditsatira. Basi nthawi yomweyo napezeka kuti ndatengana ndi munthu uja kuyamba kumutsatira. Ndiye ndikumutsatira tinalowa msewu ndithu mu mdima, timayenda mu mdima, mdima woti paziko lapansi pano palibe mdima umenewowo, palibe kuti olo ndinganene kuti tingaufanizire ndi chinthu cha bulaki, timati za bulaki zakudazi, palibe chimene ndingaufanizire mdima umenewowo. Kunali msewu waukulu ndithu umene timayenda. Ndiyeno tili mkati moyenda msewu muja nazapezeka kuti tafika malo ena. Malowo anali wokongola kwambiri, malo owala. Pamalo paja panali msewu, kansewu kakang'ono kakuchokera mbali kowala kakupitirira kumwe kamapitakonso kowala. Ndiyeno msewu wathu mdima, ndiye kumene ukupitanso kumdima, koma pangowala papokha ngati kabwalo ndi msewu waung'ono kumene ukuchokera. Msewu umenewu ndimawuyerekezera kuti nthawi yokolola m'munda timatha kupanga kanjira ka tsiku limodzi. Eya, mmene umaonekera ngati kuti unali kanjira ka tsiku limodzi koti anthu samadusadusamoyi, koma ndikansewu kakuchokera kowala. Kuwala kwakenso sikuti mmene tikukuonera ku dzikoku, ayi, kunali kuwala kokongola ndithu, kuwala kodabwitsa. Basi tinapezeka kuti tadusa pamene paja, tanyamuka ulendo wathu wa mumdima muja. Ndiye tinayenda mumdima muja ulendo wautali ndithu. Ndiye tili mkati moyendabe nazapezeka kuti namva kulira kwa zinyama, zinyama zoti mwina zambiri zasonkhana pamodzi, ndiye zikulira. Ndiye kenako mumtima mwanga ndinazifunsa unena kuti zikulirazi ndiye ndizichani? Ndiye munthu uja anangondiyang'ana, tinapitirirabe ulendo. Ndiye ndikumvano kuti phokoso lija tinalimva patali ndithu, Tikuliyandikira ano tsopano. Ndiyeno tili mkati moyandikira phokoso lija, ndiyeno chimene chimachitika, ulendo wathu timathamanga, komano tikafuna kuyima timayima ngati kuti tathamanga kwambiri, ndiye tayima mwazizizi ngati kuti kusogolo kutaona zenje mwazizizi, ndiye nthawi yomweyo kuyima. Ndi mmene timayendera. Amakhala wandigwira pamkono, sanandisiye. Kugwira kumene anandigwira nthawi iyi mnyumbamu, sanandisiyeyi. Kulikonse kumene timapita anali atandigwirabe pamkono. Ndiye basi tikuyandikirano phokoso lija, ndiyeno tinazapezeka kuti tayima. Ndiye tayima ndi pameneno ndinaona moto. Ndiye unali moto wokuti ayi, paziko lapansi pano palibe. Timaotcha njerwa uvuni, moto umene umayaka ku uvuni uja palibe. Ndi dziko lalikulu ndithu, dziko loti lilibe malire. Poyambira mwina ndinganene kuti ndinapaona chifukwa pamene ndinayimapo unali kutsogolo kwanga, ndiye ndinganene kuti mwina unayambira kutsogolo kwanga, komano kumene unathera moto usiku matani sindinakuoneyi. Ndiye zinapezeka kuti tayima pamene paja, ndiye akundiuza kunena kuti pita kumalo kwako ndi uko. Ndiye ine ndinazazuma kuti "Ah!" Ndiye akuti, "Hey, pita, wina aliyense wamkazi ovala trauza ndimanyansidwa naye, ndipo kumalo kwake ndikuti ndikumeneko, pita." Ndiye ine azatero ndinazazuma kuti "Ah!" Ndiye ndinagwada ndikumgwira munthu uja miyendo, kumkhumbatira. Ndiye ndinazapezeka kuti ndinayamba kupepesa. Ndiye ndinapepesa, kupepesako pang'ono pokha ndimaziyerekezera kuti nyumba mwanga mwalowa akuba, mwina atenga chikwanje achika pa khosi la mwana akuti ndikupha mwanayo kapena ndikukuphani. Ine kuti ndikukuphani ndimazitenga kuti bola pena ndingavomerezeti, komano kuti akupha mwana, kuti tufa tikuphereni mwanayo. Ndiye ndinapepesa ngati kuti olo ndekha ndikakhala ndimatha kumazifunsa kuti kodi ine zolankhula zimene ndinkapepesa zija ndimazitenga kuti? Komano pa chinthu pamene ukufuna kupulumutsa chinthu china umayesesa ndithu. Mwina inuyo chimene chinakupangitsa nena kuti atakuwuza nena kuti malo ako ndi amene upita, kunena ndi kumotoko, kuti mpepese, munapepesa chifukwa chani? Ine ndi mmene ndinakuonera ku zikoko, ku ziko la motolo, mmene ndinalionera ndinaziona kuti ayi, sindingakwanise. Ndi chifukwa chake ndinapepesa kwambiri ndithu, ndinapepesa kwambiri ndithu kotheratu kuti iyi ayi, ndikukanthu koti olo munthu utakhala kuti wayambana ndi munthu kapena mwina wakuchitira choopsa cha mtundu wanji, sungalole kuti apitekoyi utakhala kuti wakuona. Timangoti tikakumana kumwamba, zikaoneka konko. Ndi chibwana chachikulu, ndikuziko koopsa ndithu, ndikumalo koopsa, ndikumalo koopsa ndithu koti olo mdani wako sungafune kuti apitekoyi, sungafune. Ndikupepesa chonchija, anazapezeka kuti ndayambano kulonjeza kuti mukandilola ine kubwereranso ku dziko lapansi, ine sindizavalanso trauza. Ine ndikangopita ine uthenga umene ndikafalisa kwa wina aliyense, uthenga umene ndikayesesa anthu akauziwe, ndipo ineyo ndikazangovalanso trauza muza, ndiye ndikuti muza. Munthu janandizusa nthawi yomweyo mwachangu changu ngati kuti kundijejemesa ano tsopano kuti ndisalankhule chimene ndimatani ndimafuna kulankhula chija. Ndinapezeka kuti sindinalankhule, ndinangoti muza nthawi yomweyo munthu uja ndikundizusa. Ndi atandizusa tinayimano, koma mkono sanandisiyeyi, anali chindigwirirebe. Tinayima, ndiye ndikumaonano zimene zikuchitika, kuti zikuchitika kumene kuja ndikumalo koopsa. Kunali ngati stepe, stepe imeneyoyo naona anthu ambiri ndithu, mzere woti kumene unalekera sindinakuone, koma panali anthu ndithu. Anthuwo amaoneka kuti ndi achikazi ndithu, kumaoneka kuti munthu uyu ndi wamkazi. Sindinaonepo munthu wamamuna ayi, koma amaoneka kuti munthu uyu ndi wamkazi, koma wavala trauza kapena makabudula afilikota. Zovala zake timakhala tima bodysuit ndi tima bareback. Zovala zina zimakhala zoonesa nsana, zina zimakhala kuti kachingwe kokha apapa, kamakhala amati kati masamaweya, tachingwe tokha ndithu. Zovala zake kuvala kwake kunali kuti kumene koko, koma panali amakabudula ndi matrauza. Mavalidwe ake anali ngati amene wowo, pena kuvalira matrauza shati, kumaoneka kuti munthu wavala shati koma wavalira trauza, koma shati ndiyogwira ndithu. Kumaoneka ndithu. Anthu amene wapanzere pamenepa amapita kuti? Anthu amene wapanzere pamenepa amapita ku jehena, kumotoku amapita kumeneko. Ndiye kunali stepe, ndiye amati akaponda stepe ija, akangoponda stepe iyi amagwira manja kumutu ndi kukuwa mayo. Akatero ndiye kuti munthu uja wapita, sikuti aonekanso iyayi, kapena kuti mawu aja tiyamvanso ayi. Mawu aja samveka akasakanikirana ndi kukuwa kuja. Ndiye kunali phokoso lokuwa, kuli gulu lopsa, komano sikuti ndinaona gululo iyayi, koma kukuwako kumamveka kuti kuli gulu lopsa ndithu. Moti kukuwa kumene ndinakumva kunjira kwa zinyama kuja kumachokeranso kuti kumachokera komweko, kunali kulira ndithu kwa anthu, ndi kumoto ndithu koopsa, ndi kumalo koopsa ndithu. Ndi ali pa ndikuiona zapanzere zija, ndinazaziona ano ineyo ndavala trouser yanga ya bulu, malaya yanga ya bulu, wivi, chilichonse nimavala bulu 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 ndithu, makeup bwinobwino ndithu, nimapanga bwinobwino, nzalamu bulu ndithu, mmayenda bulu, nsapato za bulu. Ndiye ndinazaziona mmene ndinavalira masana uja kuchipatala, ndinazazionano ndili pati panzere paja, koma ineyono ndiye ndinazionano bwinobwino, sikuti ndinganene kuti panali pena pamene ndinabisika ayi. Ndinaziona ndithu bwinobwino ngati kuti ndatenga galasi ndiye ndikuziyang'anira. Eya, ndiye ndinazionano bwinobwino ndili panzere paja, wopitano kuti wopita kumoto kuja. Ndiye basi ino zitatero ndinazazuma munthunthumira, sindinazuma apapa iyayi, koma nthawi imene ndinazuma, ndiye nditangozuma nonso pano munthu uja anandisiya mkono ndikundiuza kuti zipita. Atandiuza kuti zipita ndikukhala pansi. Nditakhala pansi ndiye ndinatuluka thukuta losamba. Ndi amuna anga anandifunsa bwanji, ndinawuza kuti palibe palibe. Ndiye ndikuti chilipo chimene chachitika. Mwina pa nthawi imene ankakutengani munthuyu kugwirani mkono, zimene zimachitika kumaloto munali muli maso kapena zinkachitika masomphenya, zinkachitika motani? Zimene munthuyu ankabwera kunditenga ndinali m'maso, sikuti ndinali nditagona iyayi, ndinali m'maso, chifukwa pogonapo sikuti ndinatenga nthawi yayitali iyayi. Mmene umachitira munthu ukangopita pogona kungogwesa nthitizi, ndiye kuti nthawi yomwe ndinangogwesa nthiti nthawi yomwe ndi mmene munthuyu anabwera. Sanandidikire kuti kapena ndigone kaye tulo ayi, ndinali m'maso ndithu. Chabwino, mwina timafuna tidziwenso zakuja hena kumakambapo onera kuti anthuwa amaponda stepe, akaponda stepe amazangokuwa osamvekanso mawu, kena kuti mawu aja amazamveka mchigulugulu kuti aliyense akulira kumene kwakulira mokuwa. Mwina kwenikweni anthuwa malinga ndi mmene munaonera inuyo, akaponda stepe amapita kuti? Apopo anthuwa akaponda stepeyi amapezeka kuti akulowa mmoto uja, ndiye akalowa kumene kujako ndiye sindikudziwa kuti kakunali zenje kakunali chani, koma anthu amalowa kuti amalowa kumene koko ndithu. Akangoponda stepeyi munthu uja walowa, ndiye kuti munthu uja saonekanso. Moto ndiye umaonekera ndithu, moto umaonekera ndithu kuti ndi ziko ndithu lalikulu la moto ndithu, moto kuti olomwambamo unalibe malire, unali sikuti unali moto wake kuti ongoyaka malire umo ayi, kuti kapena mwamba muziona ayi, unalibe malire ndithu, unali moto woti opanda malire uja. Moto umene uwu ndi ziko mmene lili ziko linolo mmene ndinaonera ineyo, sikuti anthu anali mnyumba ayi, sikuti kapena amalowa mnyumba kapena kuti munali motchinga ayi, koma ndi ziko ndithu, ndi ziko lalikulu ndithu loti mmene lilili zikoli koma lopanda malire, lopanda malire ndithu mmene ndinaonera. Kuti achano ndiye ndinazatenga zovala zanga zonse za matrauza ndi malaya chilichonse, ngati panali nsapato imene ndimavalira trauza kaya ndi malaya, zonse ndinazitenga ndikuzitulutsa panja. Ana anandifunsa mukufuna muchape, ndinati ayi sindikufuna ndichape, koma ndasiya kuvala matrauza. Ndipo mchimwene wanga ananena zoti ambuye zikomo, linali pemphero langa kuti chemwali anga wasiye kuvala chani matrauza, ndipo tasiya ambuye zikomo. Timakondanso kwambiri monga munthu womwe amowe amakonda zonjoyanjoya, amakonda ndithu zinjoyi izi, ndiye mapate panyumba panga sanali nkhani, moti ndimatha kugula mowa uja ndikuyitana ka anthu osiyanasiyana Abwere azamwe. Ndiye nthawi iyi ndinali ndi birthday. Birthday imene inali pa 14 August. Nazapezeka kuti nthawi ya china chilichonse ndakonzekera bwinobwino, komano nthawi ya birthday yayakwana ano tsopano kuti tiyambeno. Anyamata kulumikiza zoyimba, zoyimba osayimba. Anakabwereka zoyimba zina, akabwereka kulumikiza osayimba. Kenako akuti tikabwereke mwina chani batire, magesi kuzima. Ndiye nazapezeka kuti akukabwereka batire kunayamba mvula. Kunali mvula yoopsa moti mvula imene inayamba past 1 imene imatha 4:30 mvula ija ikutani, ikutha. Mvula ija ili mkati movumba. Tinati apapa tisachepere, tiyeni tizizithira. Ndiye nthawi imene kunali muwa wina wake timati kadasana, wina amati malaida. Ndiye ndinagula wina 5 liters, wina 5 liters, ndikugula mkaka 10 liters, ndikusakaniza kusukunula. Ndiye timati wankaka. Ndiye kunali kumwa wankaka. Ndiye chilichonse chimene chimachitika pamowa chinachitika pa nyumba yanga siku liti, siku limene anthu kusanza, anthu kuyakutani. Mvula yonse ija inatithera pathupi. Kunali kulezera, kunali mowa ndithu oti mvula yonse inatithera pathupi ya tsiku limeneli. Ndiye nazapezeka kuti nazasintha mowawu ndi matrauza aja, kupezeka kuti chibwezi chija osathesayi, nkumatani, nkumapitirira. Ndanena kuti moyo wake umene ndimakhala unali moyo wokuti wonjoya. Pamene munthu akunjoya amachita china chilichonse chimene akufuna. Kuba, mbali yakubayolo ineyo sikuti ndimaba kutali, koma ndimabera amunanga. Ndiye ndimaberadi ndalama. Akati ndalama iyi tisunge, ndiye ndimayinyamula ndalama ija kuyimwera kumene ndazinzanganso. Ndiye ndinapezeka kuti nditapanga chibwezi chija tsiku limenelo ndagona usiku, nazaona kumwamba kwatseguka. Kunatseguka laundi ndithu ngati mmene amakumbira chisime chokumba chija, nali lozungulira bwinobwino ndithu. Ndiye kumwamba kuja kutatseguka chonchija, ndiye kunali kufira kopsa kuja. Ine iyi sikutinso ndinganene kuti ndinali ndili mtulo, ayi, sikuti ndinali ndili mtulo, koma pogonapo nangogonapo ni mmene ndinaona kumwamba kuja kwatani, kwatseguka anonso pano. Kuzaseguke kumwamba kuja nazaona kufira. Ndiye kufira kuja kunandilunjikano pamene ndinagona ineyo paja. Ndiye kunagwa miyala, kunagwa mwala umodzi unandimenya mutu, mmenya pa mwala uja ugwera kupiro. Umati ukumenya ukamagwa pasi wazizira, mwala uja umabwera uli wofira itatu kumenya. Ndiye wachitatu unonso pano kunazamveka mawu kuchokera po panatseguka paja, kunazamveka mawu wina aliyense ochita chigololo amandinyasa. Ndi pamene panagwano wachitatu, zammenye wachitatu uja kugwa. Nenakuwa anandifunsa bwanji, ati iyi kumwamba kunaseguka, ndiye akuti wina aliyense ochita chigololo amanyasa. Nthawi omweyo kumwamba kuja uzagwa wachitatu uja kunatsekeka. Ndinafotokozera ine kuyamba kunyamula mmene ndimafotokoza ndi kunyamula pilo kusasa pogona kuti ndione miyala ija, koma sindinayione. Ndiye ndinadwalanso kachikenanso. Ndiye ndinadwala moti pena ndimati ineyo mwina ndipite kwa sing'anga ndafiti. Ndiye ndimene kuzandiuza kuti ayi safiti, nanga mawu aja mfiti ingalankhule mawu amene aja sizingatheke. Dwala mutu umapweteka, pena masowa osamaona, umakhala khungu. Ndiye ineyo ine ayi apapa pamene zafika apa ndipange chisankho choyenera. Ndikuyenera ineyo ndipeze mpingo woti ineyo uzindiuza choonadi. Ndi zimene ndazionazi nayambano kusinkhasinkha sopano kuti apapa ineyo ndipeze choonadi. Ndiye zinazachitika kuti anzanga anazabwera asisi pakuti pakuti pakumakhala mapemphero. Nauza kuti ochabwino tiyeni. Ine ndapita pamalo paja kumva chiphunziso mmene akutumikira ndikuyeneradi nditani ndisinthe. Ndiye ndinazapezeka kuti anandilandirisa Yesu. Nditalandira Yesu kukhala mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wanga. Pa nthawi imene ine zimachitika zonsezi kuchipatala kupeza ndi BP komanso mtima unoloboka, ndipo anafotokoza nazo kuti muzingokonzekera kuti nthawi yonse mumwalira. Mwina chinachitikano ndi chani pa nkhani ya matendayi? Pa nkhani ya matendayi nditabwera ano ukuku kujahenako napezeka kuti matenda aja ineyo kumene analowera sindinadziwe, mmene inathera BP yo sindinadziwe. Tsopano mtimawu kuti no uzikonzekano Ndiyeno nditayambano kupemphera kuno sopano, anzanga aja anditengera kumapemphero kuja, ndakakumana ndi abusa atandiphunzitsa za mawu a Mulungu. Nazapezeka kuti ndikuchokerano kutchalichi kumpingo kuwawo kuja, nakayambano mpingo uno sopano. Ndiye ndikuchokerano kutchalichi kujano sopano, njira nazapezeka kuti m'maso mwangamu nangona mdima pakati pa njira ndithu. Ndiye munali mutala, nangopatukira pambali ndikuyima. Ndiye nditayima pamene paja nazaonano chifunga, ngati chifunga mmene chimakhalira chija ndithu chambiri chandikuta. Ndiye muchifunga muja nazaona mkono wa munthu, mkono weniweni wa munthu ndithu. Naona mkono, komano anaphatikiza zala zonse 5 kuzipanga chonchi pamodzi. Ndiye zala zija mkono uja unalowa pa mtima pangapa, panapezeka kuti pakanuka paseguka, ndiye unalowa pamenepa. Utalowa pamenepa ndi pameneno naonano kumata ngati mmene timamatira chidebe choboka, tikatenga sopo timatha kumachimata bwinobwino kuti madzi asatulukire mbali. Ndiye anamata ano mtima uja kumata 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 bwinobwino, azamalize basi mkono uja unachoka. Kuchoka kwa mkono uja chifunga chija chinapezeka kuti chatani, chachokanso. Ndiye nazapezeka kuti ndinapuma, nanga si kupuma koti ndipume mokoka mpweya kumavuta. Ndiye nazapuma panga mphuno, nazapezeka kuti mpweya sindikumvanso kubaya kwina kulikonse, sindikumvanso kupweteka kwina kulikonse. Dini ndachira, ndikumapuma naona kuti bwinobwino ndithu ndikupuma bwinobwino. Munthu inetu ndachira mpompo mpaka pano, sindinadwalenso BP, nachira pompo ndithu mpaka lero ndikunena. Ine ndikuona kuti Mulungu anayikiza mphaso mwa ineyo. Ndiye Mulungu anandipasa mphaso ndithu yoti olo mabanja timatha kuti kwalumikizitsa ndithu, ndikutheka banja ndikukhala ndithu. Kaya mzimayi akuyenda njira zosalongosoka, kaya ndi abambo eya, kapena iye ayi ndadwala eya, nene maona kuti Mulungu izizi anandipyoletsa, anandisiya ndi moyo ndi cholinga choti mwina ndilimbikitsenso ena. Moti za COVID izi zisanabwere timatumikira pa Queens, ya timapempherera anthu odwala ndithu, anthu amamasulidwa, amachira maudi muja amakaniza. Komano timakhala panja paja pali bwalo eya limene magadiyani amatha kutuluka ndi kumakhala pamene pajapo. Ndiye nthawi zambiri odwala akakhala kuti ali mkati timapemphera ndi gadiyani, koma odwala amapezeka kuti akuchira mkati muja ndikutuluka bwinobwino. Akakhala kuti ali pa oxygen, gadiyani akatiuza zoti patient wathu ali pa oxygen, timapemphera ndithu moti akamalowa amapezeka kuti wachokapo pa oxygen, amakapeza atanchotsa ndithu. Ena olephera kuchira azimayi apezeka kuti akuchira ndithu. Chimene ndingapemphe azimayi amene tili m'mabanja, kumwamba kulibe kuti uyu akalangidwa chifukwa cha tchimo la mamuna wake, ayi, uyu akalangidwa chifukwa cha tchimo la mwana wake, ayi. Kumwamba amalanga wina aliyense payekha payekha. Ndingonena kuti ineyo nthawi imene ndinapita ku jehena ukuku panalibe kuti ndinganene kuti kapena ineyo moyo ovala matirauzawu ndawupanga chifukwa choti amunanga amatenga akazi amatirauza. Chifukwa ineyo kuti nzifika povala matirauza, amunanga amatenga akazi amatirauza. Ndiye ndimati amunanga akutenga akazi amatirauza, nanenso ndiyambe kuvala chani tirauza kuti azindiona bwino. Koma chonsecho pamaso pa Mulungu sizinali zabwinoyo. Ndiye mpata umene woti ndikanayankha kunena kuti ndimavala matirauza chifukwa cha amunanga kuti amatenga akazi amatirauza, mpata umene ndinalibe. Komanso mpata unena kuti ndikananena kuti ndinapanga chibwenzi chifukwa choti amunanga amapanga zibwenzi, mpata umene ndinalibe. Kapena ndimaphoda chifukwa choti amunanga amatenga akazi ophoda, panalibe mpata umenewo. Koma zonsezo ndimati ndikupanga izizi chifukwa choti amunanga amapanga zakuti, ndikupanga izizi kwa Mulungu ndikayankha. Koma mpata woyankha panalibe. Pampando woweruza akuti wina aliyense azayima yekha yekha. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa: Makosana with 100 plus subscribers, BS Malawi with 100 plus subscribers, Hot 265 with 90,000 plus subscribers, Sam Mavita with 100 plus subscribers, AMTV Malawi with 50k plus subscribers, Malawi Trends TV with 50k plus subscribers, Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwepongwe with 80K plus subscribers, Club Junta with 40K subscribers, komanso Umata Daily with 10K plus Ndipo subscribers. mutha Kutipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association, MAYA. Uthenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa imelo iyi: officialmaya265@gmail.com. Kuteka sosimuli pave musamango kalama.